Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira husi Tatoli IP nian ne'ebé iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oras ne'e daudaun Tatoli iha hela Vanuatu, hodi akompaña viajen Estadu Prezidente da Repúblika nian mai iha Vanuatu, hodi partisipa Vanuatu nia independénsia ba dala 46. Atu hatene kle'an liután, mai ita akompaña hamutuk reportajen espesiál ne'ebé Tatoli prepara ona ba ita-boot sira. Vanuatu maka nasaun ida ne'ebé lokaliza iha illa Oseanu Pasífiku Súl, ne'ebé kompostu husi mais ou menus illa 83, ho nia sidade kapitál iha Port Vila. Nasaun ne'e koñesidu ho nia tasi-ibun tropikál sira ne'ebé furak no kultura Melanéziu ne'ebé riku, ho populasaun ida ne'ebé kalkula besik 343.000. Povu Vanuatu koñesidu ho sira-nia ospitalidade sira, sira-nia tradisaun beiala sira-nian ne'ebé koñesidu hanesan kastom. Nasaun ne'e mós hanesan rejiaun ida ne'ebé linguistikamente diversu liu iha mundu, ho lian materna hamutuk 100 resin ne'ebé sei eziste to'o oras ne'e. Nasaun ne'e iha beleza naturál, oferese esperiénsia aventureiru sira hanesan mergullu iha ahu-ruin sira, esplora ai-laran tropikál sira no seluk tan. Ho nia kombinasaun natureza espetakulár, kultura úniku, no ema ne'ebé laran umilde, nune'e maka Vanuatu sai destinasaun ida ne'ebé atrativu iha Pasífiku Súl. Iha edisaun ida-ne'e, Agência Noticiosa de Timor-Leste, IP, hetan oportunidade hodi akompaña vizita Xefe Estadu José Ramos Horta ho delegasaun ba iha nasaun ne'ebá iha fulan Jullu tinan 2026, ho objetivu atu hametin relasaun amizade entre nasaun rua iha Pasífiku nian. Durante estadia iha kapitál Port Vila, Prezidente Ramos Horta partisipa iha selebrasaun Loron Independénsia Vanuatu nian ba dala 46, no halo enkontru bilaterál ho nia omólogu no líder nasionál nasaun Vanuatu nian, hodi esplora oportunidade no konsege estabelese kooperasaun iha área importante rua ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Vizita ne'e atu fó mós apresiasaun ba nasaun ne'e nian ne'ebé fó ona kontribuisaun durante prosesu Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an. Ida-ne'e vizita de Estadu duni mai Repúblika Vanuatu, partisipa iha mós sira-nia selebrasaun 40 e tal anos, 46 anos, proklamasaun independénsia. Tanba sá importante tebetebes ba ita, uluk tempu luta, anos 80 nune'e, la iha rai ruma iha Ázia Pasífiku, hahú kedas hosi Turkia, Índia, ne'ebé-ne'ebé rai sira iha Ázia Osidentál ne'ebá, iha Ázia, bolu Eurasia, iha Ázia, iha Southeast Asia, iha Pasífiku. La iha rai ida ke temi Timor-Leste nia luta. Úniku mak Vanuatu. Liuhosi fundadór Movimentu Independénsia Vanuatu nian, ne'ebé pasífiku, la iha luta armada, violénsia. Lideradu hosi Reverendu Anglikanu, Reverendu Walter Lini, ke ha'u koñese iha tempu ne'ebá, anos 80, iha Nova Iorke, wainhira sira mós mai ne'ebá halo lobby iha Nasoins Unidas kona-ba sira-nia independénsia. Sira hetan independénsia iha tempu ne'ebá, 1981, i ha'u mai dala ida de'it, maibé tempu ne'ebá mai konferénsia ida-ne'e ke ONU mak organiza. Iha tempu ne'ebá Vanuatu maka úniku iha rejiaun iha ne'e, Ázia Pasífiku, ko'alia maka'as, sira-nia Primeiru-Ministru rasik, fundadór, Walter Lini, ko'alia. Nia diskursu ne'ebé iha impaktu kle'an ba favór ba ita-nia luta. Ne'e duni, konvite ne'ebé ha'u simu atu mai, ha'u labele falta. I tenke mai duni, i mai ho fuan, ho konviksaun, ho amizade ba rai ida-ne'e. Iha ne'e halo mós aprezentasaun kondekorasaun boot, títulu póstumu, ba Reverendu Walter Lini, horikalan nia viúva, Faluk Maximo, kondekorasaun ne'e. Kondekorasaun mós atuál Primeiru-Ministru Vanuatu nian, i kondekorasaun mós ba Señór Barak Sope, uluk mós Primeiru-Ministru i uluk Ministru Negósius Estranjeirus. Ha'u hasoru nia iha Nova York, i koñese nia di'ak. Nia agora fraku fizikamente, tanba hetan moras. I entaun, maibé mós la haluha nia horikalan, mós halo kondekorasaun ho Orden de Timor ba sira. Iha kooperasaun ho Vanuatu, bele liuliu kooperasaun kulturál, bele kooperasaun iha área de formasaun, kapasitasaun. Médiku timoroan ida, oftalmolojista, iha ne'e, iha servisu iha ne'e. Mas ne'e mai husi privadu, la'ós liuhusi kooperasaun ofisiál Timor ho Vanuatu. Ita bele haruka tan estudante balun mai estuda iha ne'e. Sira mós bele haruka estudante balun ba estuda iha Timor-Leste. Aproveita enkontru, vizita ida-ne'e para mós enkontru di'ak ho Primeiru-Ministru Papua Nova Guiné. Konfirmadu ke Primeiru-Ministru Vanuatu ho Primeiru-Ministru Papua Nova Guiné sei mai hamutuk ita iha 28 de novembru ba ita-nia loron deklarasaun unilaterál independénsia. Iha momentu ne'ebá, ha'u espera ke ita-nia governu sei hamutuk ho sira, ministru na'in-rua, primeiru na'in-rua, haree haklean kooperasaun. Ho Papua Nova Guiné mós bele halo kooperasaun di'ak iha área barak, área boot ida maka setór enerjia, setór petróleu, minas, minerál, tanba Papua Nova Guiné esperiénsia tinan 50 resin, sira produtór boot mundiál ba minerais oioin, inkluindu gás. I maibé mós bele haree kooperasaun iha área edukasaun. Timoroan balun uluk estuda iha ne'ebá tiha ona, halo estájiu iha ne'ebá. Ne'e duni buat ne'e bele dezenvolve, maibé iha governu nia liman para avansa kooperasaun ho rai sira-ne'e. Fiji iha kleur tiha ona, ita-nia estudante balun medisina ba estuda iha ne'ebá, balun ba halo espesialidade iha Fiji, sira eskola medisina di'ak. Ita halo parte ASEAN, mas ita mós bele hanesan halo ponte entre ASEAN ho Pasífiku. I tantu ne'e mak ita-nia posibilidade i dalan ne'ebé loke hela para ita bele aproveita para aumenta liután Timor nia kontaktu, nia rede de amizade i influénsia. Sira simu ha'u di'ak tebetebes, tanba sira lembra, sira hatene ha'u-nia relasaun pesoál. Portantu, relasaun emotivu, emosionál, sira hotu-hotu lembra. I timoroan balun mai iha ne'e, hela tinan ruma iha ne'e, momentu ne'ebá luta. Ida nia iha Timor-Leste, ha'u husu deskulpa ba nia, la iha biban atu tau nia delegasaun mai, Señór Afonso Oliveira. Afonso Oliveira nia membru Asosiasaun Kafé Timor, ACT. Nia uluk iha Mosambike, tinan lubuk ida nia laran, nia hola señora ida, jurista hosi Mosambike, sira hela kleur ona iha Timor. Nia kontaktu ha'u, maibé hanesan tarde tiha ona para atu integra nia delegasaun. Maibé kuandu nia mai iha ne'e, nia hela iha ne'e ho señór Barak Sope nia terrenu, nia rai. I halo parte momentu ne'ebá, Fretilin nia estratéjia atu haree oinsá kria baze ida iha ne'e, maibé la'ós realista. Tanba Vanuatu foin mak independente, ou atu sai husi ne'e ba ne'ebé, ba Austrália, sira kaer ho uluk ne'e. Maibé sira simu señór Afonso Oliveira hela iha ne'e, señór Barak Sope temi nia. I ha'u sei haree, loron ruma, señór Afonso Oliveira sei mai vizita fali para agradese pesoalmente ba sira-nia solidariedade. Buat ida ke ha'u haree, hakat to'os sira-nia merkadu. Merkadu ne'e di'ak tebes, mas em termos de infraestrutura, hatudu ke Estadu, governu, tau matan ba merkadu. Merkadu ne'ebé povu ki'ik maka buka moris iha ne'ebá. Populasaun iha ne'ebá ki'ik ne'e, merkadu ke di'ak, moos, la'ós luxu, di'ak, kualidade, luan, ema à vontade loos, fase ne'e produtus barak hanesan ita-nian. Só ke sira-nian kualidade di'ak liután, tanba rai mós di'ak, bee mós iha, i produtu sira-ne'e alta kualidade. Entaun, horisehik mós sosa sasán balun i lori tiha ba ospitál. Fó ba ema sira iha ospitál ne'e. Produtu naturál sira-nian. Ai-farina lubuk ida, feu, modo, hudi, buat sira-ne'e. Ya, maibé ne'e mós hanesan de'it, ita bá ne'ebá, la'ós atu halo kompra, ita bá ne'ebá haree povu nia moris ne'e oinsá. Ó baibain haree povu nia moris liuhusi merkadu. Ó bá merkadu, haree ona sira fa'an saida iha ne'ebá, ne'e mak sira-nia moris ne'e. Kondisaun merkadu oinsá, ne'e hanesan bele hale'u ida, hatudu governu preokupa ka lae ho povu nia moris. I ó haree de'it ba merkadu, ó hatene ona se governu sensitivu, tau ne'e hanesan prioridade ida ka lae. Ema ne'ebé la simu osan husi governu. Governu la gasta osan ho sira. Buat hotu-hotu halo sira-nia kosar, sira-nia terus. Ha'u mós simu ho umildade, ho emosaun, kondekorasaun hosi rai ida-ne'e, liuhosi sira-nia Primeiru-Ministru, ne'e kondekorasaun ne'ebé mai husi Primeiru-Ministru. I ne'ebé ha'u, i Prezidente da Repúblika maka horisehik halo serimónia ne'e ba ema lubuk ida nasionál, internasionál, i ha'u mós iha lista ne'e para sira kondekora nu'udar amigu ida ba ema, ba Vanuatu, ba povu Vanuatu. I ha'u agradese sira-nia rekoñesimentu ne'e, maske ha'u seidauk halo buat ida ba Vanuatu. Iha vizita espesiál Estadu Timor-Leste nian mai iha Vanuatu, ida-ne'e hatudu mós relasaun amizade no solidariedade entre nasaun sira iha rejiaun Pasífiku. Ha'u, João Gerson António Guterres, no ekipa produsaun la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.